Assalamualaikum, Lur. Kita akan spill satu lorong lagi, namanya Lorong Keramat. Nah, ini, Lur, kita spill di dalamnya. Ini historisnya, Lur, atau sejarahnya. Ngapo pacak dinamoke Lorong Keramat? Karena di sini ada kuburan keramat. Nah, ini, Lur. Nah, di sini nah, kalau salah ada kuburan keramat. Agak sih. Tapi kita spill lurus bae dulu. Spill. Ada apa di sini? Lorong ini. Oh, ini ada rumah lama, Lur. Allahumma sholli ala sayyidina. Nah, Lur, ada rumah lama. Lorong ini terus, Lur, sampai ke laut. Oke, Lur, mungkin sini bae. Wassalam.